Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. I hui te kapa toa o te motu i ngā kura tuarua me te kapa toa o te motu i Te Matatini i te rā nei. Kia mihia rātou, kia whakanuia rātou e tō rātou iwi e Ngāti Whakaue. Kei te whakatuwherahia he whare hou i āta waihangatia kia hāngai pū ki Poutini Waiora hei whakakotahi i ngā iwi me ngā ratonga hauora ki raro i te tuanui kotahi. Ā, 10 ngā kaparīki i uru ki ngā whiringa toa e rima i te rohe o Waikato i ngā rangi whakatā nei, ā, i te reanga o ngā toa i tūtaki anō ai a Taniwharau rāua ko Ngāruawāhia. Kei te tini o Ngerongero, kei te tini o Makiu, tēnā koutou katoa, rauhī mai anō ki te wānanga a Te Karere. I hui te kapa toa o te motu i ngā kura tuarua me te kapa toa o te motu i Te Matatini i te rā nei kia mihia rātou, kia whakanuia rātou e tō rātou iwi e Ngāti Whakaue. Kei te whakatikatika hoki te kapa haka o Ngāti Whakaue ki te wawao atu i ngā wero mō tā rātou taitara toa whakaihuwaka o Te Matatini Ka tū ana Te Matatini o Ngā Taniwha ā tērā tau. Anei rā a Maioha Pānapa o Aukaha. Nau mai rā, haere mai rā. Kātahi te pōwhiri, mai tētehi kapa haka toa whakaihu, ki tētehi atu kapa toa whakaihu waka. E whakaeke ana te kapa haka o Te Koutu ki runga i te marae o Te Papa-i-ō-uru, ki mua o te tupuna o Tamatekapua. He hōnore nui te rirohanga o te tohu matua, o Duncan, o Pīmia, o Korongāpo, me te tohu whakaihu waka o te motu o ngā kura tuarua. Ka riro mā ngā koeke o Ngāti Whakaue, otirā ngā iwi me ngā kura o te waka o Te Arawa ngā mahi whakamānawa i ngā rangatahi toa o te kura o Te Koutu i te rā nei. Engari, i roto tonu i te ngākau ko aua kupu nanaia, kakari. I haere atu rā te kura. He hōnore nui, me taku whakaaro iho, kāre te tino roa o mua atu, kāre te kapa haka o Ngāti Whakaue i paku eke ki Te Matatini. Ināianei, i eke te rōpū ki Te Matatini, i aua wā kāre te kura o Te Koutu i eke ki ngā whiringa whāiti, whiringa whakamutunga hoki rā, nō reira i wēnei wā, I wēnei wa, kua kitea te puawaitanga. Āe, whakapono ana au, ā, kei, kei konei, kei a Te Arawa te, ā, te taumata, te kapa haka te tino taumata, ā, kua kitea i ngā, i ngā taonga nei. E kapakapa ana ngā kare ā-roto o te manukura tāne o te kapa haka o Te Koutu e pā ana ki tō rātou whīkoi i roto i te whakataetae. Tino whakahīhī ana, pōkererū ana engari, ā, whakahīhī ana, ki te, ki te rawe o ngā pukenga o roto i a Ngāti Whakaue. Kāre i tū atu i te kite i te poho kererū o mātou kuia koroua ki ngā mahi a ngā tamariki mokopuna, ka mutu he pōhiri hoki tēnei ki ngā tamariki o Te Koutu kia haere mai ki te kapa haka o Ngāti Whakaue. E mārama ana a Kereama Wright o te kapa haka o Ngāti Whakaue ki ngā tini kare ā-roto o ngā rangatahi i tēnei rā, i te wā i hoki whēnei ana tana kapa i muri i te matatini o Te Kāhui Maunga. He rangi ātaahua tēnei, kei te whiti te rā ki runga ki te kapa haka o Te Koutu, otirā ki runga ki te iwi o Ngāti Whakaue. Ā, kua whakamānawatia rātou e te motu, engari e tika ana kia hoki mai rātou ki te pūāhurutanga o tō mātou tupuna i a Tamatekapua, ā, ki konei rātou whakamānawatia ai, whakarāngaitia ake ai e ngā koeke o Ngāti Whakaue. E hikohiko ana te wairua i te pōwhiri a Ngāti Whakaue me Te Arawa whānui ki ngā rangatahi mokopuna o te kapa toa whakaihuwaka o ngā kura tuarua, arā, o te kapa haka o Te Koutu. Me uaua ka kite i te iwi kotahi toa ana i Te Matatini a Ngāti Whakaue, a hoki ko mātou. Nō mātou o Ngāti Whakaue, nō mātou o Te Arawa te kura nei, a ngā, ngā taitamariki nei hoki rā. Nō reira, mehemea ka kawe i a rātou te ingoa o Te Koutu, tō mātou rohe, ka tika. Ā, me Tae mai rātou ki te rongo ki ngā kupu aroharoha o te iwi ki a rātou i te mea ko rātou e kawe nei i te ingoa. Ki te kore tātou e morimori, e whakanui i a rātou ināianei, ā, ko ngā kapa pākeke te papa hei ngā tau e tū mai nei. E rua ngā kapa, e rua ngā taonga toa whakaihuwaka o te ao haka, kua pae nei ki mua o Tama Te Kapua. Whātahu! Whārima! Maioha Pānapa, mā Aukaha. Kei te whakatuwherahia he whare hou i āta waihangatia kia hāngai pū ki te Poutini Waiora hei whakakotahi i ngā iwi me ngā ratonga hauora ki raro i te tuanui kotahi. Kei Māwhera tēnei whare hou nei, ā, koia te whare tuatahi kia āta whakatūria mō Poutini Waiora mai rānō i te whakarewatanga o te kaupapa i te ngahuru tau 90. Hei tā ngā kaiārahi, mā tēnei whare hou nei e pakari ake ai te hononga me te tautoko ki ngā whānau hurihuri noa i te tai o Poutini. This building is right in the middle of of Māwhera, right in the heart of community. He kāinga hou e whakakotahi ana i te hapori me te iwi o Te Tai Poutini. Awesome opportunity for us to showcase the designers, the builders, our kaimahi and the iwi to the rest of the community here. Nō tēnei wiki i tūwhera ai ngā tatau o te tari hou o Poutini Waiora i Māwhera. Ko tā te kaiwhakahaere raupapa, a Zitana, e uru atu ana rātou ki te pokapū o te hapori. A lot of our whānau that we've worked with may not trust the, the services that are out there. We have a real uh, relational connection, a real hono, um, and a responsibility to be a part of our community and making sure that they have the options that they choose to be a part of our community and knowing that they can come into a safe space, speak how they wish to, show up how they wish to, and we can meet them in the middle. So we're seeing a, a higher level of need, absolutely, definitely, with the cost of living. I tū te kaupapa o Poutini Waora i ngā tau 90, ā, koinei te whare hanga hou tuatahi. E ai ki te māngai o Poutini Ngāi Tahu a Lisa Tumahai, mā tēnei whare hauora ā-hapori ka pai ake tā rātou whakatutuki i ngā hiahia o ngā whānau. The cost of living, the cost of schooling, the cost of fuel, so there's a whole lot of pressures on whānau. We're really lucky that we've got a service that can give more well-rounded support. So we have a, a service called Kaipuku, um, which is supporting whānau right across Te Tai o Poutini um, with, with produce and food and meat and things like that. And our Kai Tūwhana staff, which is our whānau ora staff, they do a lot of work with the community on, on other needs. There's a lot of work being done to improve access to quality healthcare over here. Ko te tikanga o Kaipuku, ka tuku kai ki ngā ratonga e mahi ana ki te taha o ngā whānau. Mō te tari hou, ka whai wāhitanga ngā whānau ki reira i ngā wiki tata nei. Hora Kairangi Nicholas, Tahu News. Hoi nō reira te iwi ka rangatira te karere i tēnei rā nei te taenga mai o tēnei kanohi kitea i roto i ngā iwi huri noa i te motu arā te taenga mai o Huhana Lyndon ki te pae a te karere mihi ana ki a koe Huhana tēnā koe. Tēnā koe Te Manahau. Nā i whakarewahia tō hīkoi ki te rā o te kōwhiringa pōti i tēnei tau i te marae o Whakapara. Rite ana rānei koe Huhana ā-hinengaro, ā-tīnana, ā-wairua anō rā hoki mō ngā weriweritanga tōrangapū kei muri i a koe? Ā, e mihi atu ana ki taku iwi a Ngāti Hau, otirā ngā hapū maha o Te Tai Tokerau i puta mai ki runga i taku marae o Whakapara. Ā, kua tino taunga ahau ki tēnei āhua, ā, kō atu i te 20 tau ahau e mahi ana ki roto i Te Tai Tokerau, ā, taha ki roto i te hāpori, ā, take iwi, ā, ki roto i ngā kerēme o, o Ngāpuhi, nō reira, āe, kua tino mātau ahau. Mātau koe ki ngā mahi i waenganui i ngā iwi o Te Tai Tokerau. E mōhio ana au ki te maha o tūranga i waenganui i ō iwi o Te Tai Tokerau. Kātahi koe ka whakatau, ū, tērā pea ka whakamātautau au i te ao tōrangapū. Mēnā i a koe te mana whakahoki i te wā, ki tērā rā i whakatau ai koe ka uru koe ki te ao tōrangapū, ka rerekē tō whakatau, e koa katoa ana rānei koe, āe, kei roto koe i te ao tōrangapū i tēnei wā nei. Ko te ao tōrangapū tōku ao. Ā, ahakoa hapū mai, kaikerēme mai, ki roto i ngā take o te iwi. Nō reira, he wāhanga mahi anō tēnei, ā, nō reira, āe, kua rite ahau. Pai tēnā whakautu. He aha ngā kaupapa matua i tēnei tau kōwhiringa pōti nei ka kaha nei te kōkirihia e koe? Tuatahi ko te panga o tēnei kāwanatanga ki waho, nō reira e te iwi Māori, rēhita, pōti mārika. Ā, tua atu i tērā ko ngā kaupapa o te ora o te whānau, ā, me te whaiwhai i te mahi ki roto i Te Tai Tokerau, ā, kei ngā tatauranga e kitea ana i te hunga kore mahi i tēnei wā, ā, nō reira e mihi atu ana ki ngā kaupapa here o te Rōpū Kākāriki e putaputa mai ana, ā, me tērā o ngā kaupapa here hou i whakarewa ki runga i te marae o Whakapara i ēnei rangi tata nei. Tika marika, tēnā koe, i whakaara ake koe i tēnā kaupapa i te mea ko tēnei kaupapa here nei e rua piriona tāra hei tā koutou, e haere ai, e rere atu ai ki ō tātou marae huri noa i te motu. Ko wai ka tohe ki tērā? Kei te tautoko tātou katoa i ō tātou marae. Engari ko te pātai ia, Ko wai ngā marae ka whiwhi i tēnei pūtea? Ā, mā wai tēnei pūtea e pīkau kia whiwhi ai ngā marae i te pūtea nei? Pēhea hoki te tohatoha i te pūtea? He aha ngā whakamārama mō tēnei kaupapa 2 miriona, piriona tāra nei? He haramai, he haramai. Ā, me whai whakaaro tātou, ā, ki te whā tau. Ā, mehemea ka, ka pūmau tēnei kaupapa ki roto i tēnei, ā, tētahi kāwanatanga hou, he whā tau te roa kia whakaritea e te iwi Māori i tētahi tarahiti motuhake, ā, ki te pupuri, ki te tiaki i tēnei rua piriona tāra. Tua atu i tērā, ka hoki mai ki roto i ngā rohe, whakatū poari whakahaere ki ngā rohe. E taunga ana te Māori ki te whā, ki tēnei momo te tauira o te whānau ora anō ki ngā poari hauora ā-iwi. Ā, nō reira, mai ngā rohe, ka whakaritea ngā mahere, ā, ki te tohatoha pūtea i ngā tau. Nō reira, ā, ki roto i te rautaki nei, tēnei kaupapa here, he whā tau te roa, ā, ka tīmata ngā mahi whakarite i te tarahiti motuhake, tua atu i tērā, ā, me hangahanga i te whare ki te tohatoha haere ki ngā marae, ā, ki roto i te rohe, ki roto i ngā tāone nunui, ā, wā tātou kaupapa, ā, hauora, mātauranga, ngā kaupapa maha. Hāunga anō te marae nahenahe, engari mō te ora o te taiao, te ora o te tangata, anō te mahi tahi Kaunihera ki te hāpori hei painga mō tātou katoa. I tēnā tūrua, Matua, Matua Shane Jones inanahi, e whakaruruhau ana i te hunga whairawa, i te mea, kī ana koutou, ko te pūtea hei tautoko i tēnei kaupapa piri, rua piriona tāra nei ki ngā marae, ka hū mai i ngā tāke a te hunga whai rawa. Anā, ka tīmata ia ki te tāwharau i te hunga whai rawa, oh, kaua e tātāngia, kaua e whakahāweatia, kaua e, e turakina te hunga whai rawa ki te tāke hou. He aha tō whakautu ki tēnā? Kua tae ki te wā me tāke rātou, te hunga tino whai rawa ake nei. He rerekē ki a mātou, ki a tātou, tō tātou iwi. Nō reira, mai aua tāke taea te tohatoha, hauora, mātauranga, te hanga whare, ā, mō te Māori anō, mō te hāpori. Koia te tirohanga o Te Rōpū Kākāriki mō ērā momo tāke taea te, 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 te pupuri, te tiaki me te tauawhi i te hunga whai rawa anō, ā, ngā hunga mahi, ā, me te hunga kāinga kore anō hoki. He aha te hē o tērā? Tika marika. Kua whakatārewahia e te Minita o Te Ara Poutama, e Mark Mitchell, te māhorohoratanga o ngā ratonga rongoā Māori ki roto i ngā whare herehere o te motu. Hei tāna, pai kē atu te whakapau i te pūtea a te hunga utu tāke ki te whakawhanake pūkenga, ki ērā atu kaupapa, hei tāna he uara kei roto. Pēhea ō whakaaro ki tēnā? E ma... E pōhēhē ana. Kai āhua puku te rae ki tēnei kōrero, hoi anō, pēhea ō whakaaro? I noho ahau ki te taha o wētahi o ngā kaiako rongoa Māori i te marae o Whakapara. Ā, i a au e kōrero ana ki a ia, ā, ēnei mahi pōhēhē o te Minita, horekau rawa ia e tino mōhio ana ki te whānui o ngā mahi rongoa Māori nei, mō te Māori anō, mō te hunga mauhere tonu, ā, hāunga anō tētahi massage, engari ko te rongoa Māori he whare manaaki i te tangata ā-tinana, ā-wairua. Nō reira, mehemea ka hiahia a te Minita te puta ēnei mauhere ki roto i te hāpori me te ora hoki, āe, ko te rongoa Māori tētahi wāhanga ki te awhi i a rātou. Ahakoa te rata, ahakoa ngā nāhi, ā, ko te rongoā Māori tētahi atu. Kua kite tāua, nē? Kua kite tāua i te huanui o ngā rongoā Māori me te hunga e mātanga ana ki te rongoā Māori. Kua kite tāua, hoi anō, me kite rawa tēnei minita i te huanui, nē rā. Mihi nui ana ki a koe e te tuahine. Pai te kite atu i a koe, anei e noho mai nei ki te kōrero i ō kōrero. Kōrero, pai te wairua, pai te wairua o tō kawe i a koe, te mauri o tō whakatakoto i ngā kōrero, ka mihi te ngākau ki a koe. Huhana Lyndon! Ko tino tau ahau. O ngā kākāriki, tino tau rawa atu e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kāti e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, 10 ngā kapa rīki i uru ki ngā whiringa toa e rima i te rohe o Waikato i ngā rangi whakatā nei, ā, i te reanga o ngā toa i tūtaki anō ai a Tā, a Taniwharau rāua ko Ngāruawāhia. Ko wai i toa? Kia piri tonu mai ki a Te Karere. Hoki mai anō ki Te Karere, 10 ngā kapa rīki i uru ki ngā whiringa toa e rima i te rohe o Waikato i ngā rangi whakatā nei, ā, i te reanga o ngā toa i tūtaki anō ai a Taniwharau rāua ko Ngāruawāhia. He tōwaitanga o te whiringa toa i tērā tau, i angitū ai a Ngāruawāhia. Ko Taniwharau te tino kapa o te tau, nā reira i tau te māramatanga ki a Ngāruawāhia Me māia ake rātou ki te kaupare ake i ngā uauatanga i toko ake ki mua i a rātou i tēnei tau nei, i runga, i waho anō hoki i te papa tākaro. Te ihi o ngā whiringa toa. Ā, roa anō hoki ngā au me ngā ngā aupiki me ngā auheke, ā, engari, e, koinei ngā hua o tērā i kaha whawhai, kaha ū tonu mātou ki a mātou, ā, e, anei, anei ngā hua. Ka takoto te mānuka. Ā, i te mutunga o te rā, i runga i te rā ko rātou i Wikitōria, ko rātou te tīma, ā, kei tērā o ngā taumata. Ahakoa, ā, i te tau nei, ko mātou tērā kei runga, ā, ko tērā te whutupōro rīki, tae, tae ana ki te kēmu i te, i te mutunga o te tau, te whiringa whakamutunga, nā, ko rātou i Wikitōria. Ko te kapa mūrau o te tini ko Taniwharau, Ā, kāore anō kua hinga i roto i te tau, engari auare ake, ko Ngāruawāhia i toa, 12 ki te waru. Tō mātou waimarie bro, i te katoati o te tau kei runga nei a Taniwharau, hoi anō te rangi nei, I wheke mātou, i wheke mai mātou. Muia te papa tākaro i te tini tangata, he tohu pai e ai ki te Heamana Rīki o Waikato. He auheke anō hoki i roto i te tau, heoi ka āta tiro atu ki ngā aupiki. I tērā tau e whā noa iho ngā karapu Premiers i te whakataetae i tēnei tau, i piki ki te ono. Nō reira, he aupiki tērā ki au. Ka mutu ki te tiro tātou ki tēnei wīkene. E toru ngā whiringa whakamutunga i tākaro i te rangi nei, e ono ngā karapu rerekē i tākaro i ngā kēmu. I utaina te taumaha ki runga i a Ngāruawāhia i tēnei tau, engari kei a rātou te kōrero whakamutunga. We conquer whatever we, what happen, comes our way with aroha. Aroha was our, um, was our kaupapa. Um, as, you know, as Tāwhiao said, uh, ko tō hoa haere ko te aroha me, me te rangimārie, and that's what we, that's what we took into, um, into the season. He tau rīki te tau, Pōtaka Maipi, Te Karere. E ai ki ngā kōrero, e aro nui ana ngā kaiwhakahaere i te kapa Orcas ki te kaiako o mua i ngā Ōpango, ki a Scott Robertson, hei kaiako matua tuatahi i taua kapa, mēnā ka waimarie ki te uru ki te NRL. Hei tā te hea o te kapa Southern Orcas, a Tā Graham Lowe, e whā tau te roa o te kirimana kua whakaratohia atu e rātou ki a Robertson. Tērā pea ka uru te kapa Orcas ki te NRL a te tau 2029, Hei kapa 20 o te whakataetae. Ka uru ngā Perth Bears ā tērā tau, ngā PNG Chiefs ā te tau 2028. Ki Amerika iaianei, kua tīmata te hui hei āta whakawā i te tangata e heitaratia ana nāna a Tupac Shakur i pupuhi kia mate i te tau 1996. E hia pupuhitanga o Tupac, kaipao rongonui o te ao, i a ia e haere ana ki tētahi karapu i Las Vegas, nā wai rā, nā wai rā, ka mate i te wiki i muri mai. Hei tā Duane Davis, kei te whakahē ia i te whakapae nāna i mahi, arā te whakapae kōhuru ki tētahi rākau whakamate tangata. E ai ki ngā kōrero, ka kotahi marama te roa o te whakawā nei. Nō reira e kare mā, hei muri ake i te whakatā poto, ko ngā huarere o te wā tēnā kia ita tonu mai ki a Te Karere. Kiwi, hoki mai anō ki te karere anei ngā tohu huarere. Koinā re te iwi, koinā ā tātou kohinga kōrero mō tēnei rā e mihi nui atu ana ki a koutou katoa, anei e mātakitaki tonu mai nei te karere ia te rā, ia te rā o te wiki. Hoi anō rā e te iwi hei whakakapi ake, ana, ko te whakaaro ia ki ngā kaupapa kei mua i a tātou i tēnei wiki me te aha, He pai te kite atu i ngā kaitōrangapū e whakawātea ana i a rātou anō kia tae ā-tinana mai nei rātou ki tēnei pae kōrero a Te Karere ki te whakapuaki i ō rātou whakaaro. Ana, ko Shane Jones inanahi, i tēnei rā ko Huhana Lyndon. Kia mātaki mai koutou, kia kite ai koutou ko wai ka tae mai hei roto i te roanga o te wiki anei e toe nei tae noa atu ki te Paraire. Hoi nō reira te iwi e mihi ana ki a koutou kia tau ngā manaakitanga ki a koutou katoa me ngā tauwhirotanga o te wā Hurihuri noa i te motu kia piki te ora, kia piki te māramatanga, tūrou parea, tūrou Hawaiki.